Hai teman-teman, namaku adalah Salwa. Sekarang kita akan bermain Minecraft lagi teman-teman. Tapi sebelum itu, kalian harus like, comment, and subscribe. Ya udah, kalau begitu kita mulai saja. Kita akan maju. Saya jatuh ke air, biarkan saja. Ya, kita akan naik. Daripada nanti kita mati, kita akan naik. Itu Minecraftnya ini agak error. Ada ayam, di situ ada ayam guys. Kita akan naik. Kita akan naik. Suara apa tadi itu? Kenapa itu tadi? Kok ada suara tank dong tiba-tiba kocak ya. Tuh kan, kenapa tiba-tiba malam seram loh guys. Ketemu zombie lagi, saya harus siap-siap. Saya harus siap-siap nih guys untuk melawan zombinya. Saya guys, aku takut banget nih malam. Aku takut kayak kalau ada zombie gimana ini. Takutnya gitu. Gimana itu? Tadi ada suara aneh-aneh loh tadi siang-siang. Terus tiba-tiba berubah menjadi malam guys. Padahal aku lagi mencet menu. Aku lagi milih tuh guys. Lihat tiba-tiba bunyi sendiri guys. Ini Minecraftnya sih agak error guys. Ya udah guys, kita lanjutkan permainan. Apa itu guys? Aduh, apa itu? Kaget aku banget guys. Apaan itu? Ini nyawanya tinggal sedikit guys. Kabur. Ayam, tolong aku ayam. Aku deg-degan banget, Masya Allah, kaget. Gak ada. Ya masih ngikutin aku. Tolong, nanti di depan ada lagi. Aku kaget loh guys. Tadi kita lagi ngobrol-ngobrol, tiba-tiba ada monster itu. Sumpah aku kaget banget guys. Aduh, kaget. Aku mau lagi main Minecraft malam-malam kayak gini. Aduh, bahaya banget. Masih ngikutin atau kagak itu? Monster jelek. Takut dia tuh guys. Kita akan cari lagi. Gue deg-degan banget. Monster jeleknya mana? Aku gak mau ngatain, nanti aku digituin dengan tayangan sama monster jelek itu. Jadi dia gak mau ngatain lagi. Aku takut ada jagung di sini. Jeleknya banget nih. Ada monster lagi. Monster jelek. Dia kesini lagi. Apa jangan dia lihat aku guys? Aduh, deg-degan banget. Aku kabur masuk ke goa. Goa ini nanti banyak monster gimana? Juga gelap banget. Kita megang obor. Kita ngumpet di sini aja untuk sementara. Nanti kalau udah siang, coba kita akan lihat. Kita akan ngumpet aja guys di sini. Jangan kasih tahu ya. Ya udah guys, aduh, kedudukan banget nih guys. Oh ya udah guys. Sumpah tidak kedudukan banget. Ya udah guys. Kamu lagi, aku mau istirahat dulu.
Udah, tapi di sini gak ada kasur. Kenapa ini? Suara apa itu tadi? Sudah siang. Udah siang guys, aku takut lagi malam. Apa tadi aku salah mencet tombol yang bulan kali ya guys ya. Nggak mau lagi pencet tombol itu, nanti ketemu sama monster jilat itu. Aduh, deg-degan banget aku. Untung aja ada tempat itu. Tiap malam selalu ada zombie jilat bikin aku spider. Gak ada aja lah. Sana lah. Yaudah, guys, kita pergi aja. Ada apel. Enak. Apa bisa diambil? Wow, aku mau ngambil bisa diambil tapi nggak ada guys. Benar-benar aneh. Kalau aku ambil itu apelnya mana tadi? Mau ambil lagi apelnya, lapar aku guys. Kita akan cari juga. Ada apel di situ. Yeay. Aku bikin rumah di sana, di tempat yang cocok, sepertinya di sini saja, buat bersembunyi kalau nanti malam. Mungkin kecil aja, yang penting bisa ditempatin. Ada kelinci lucu di situ. Aku akan naik aja dulu. Sudah 2 aja sepertinya. Mau tempat, tapi atasnya nggak usah apa ya guys ya. Karena kirim ya salah. Kita lihat lagi. Ini sini pencetin aja. Ini kita kasih kayu. Sudah, kita akan tempat tidur. Apaan itu tadi ya? Aneh. Dia pencet ini nih guys. Coba kita di sini pindah nggak kontrolnya? Coba kita pindah nggak? Orangnya mana? Lagi nih. Guys. Udah malam nih guys. Keluarnya di sini. Kita sebenarnya akan di sini aja.
guys, sudah malam lagi. Aku takut ada monster kayak kemarin itu. Udah guys ya, mungkin videonya cukup sampai sini aja. Bagi kalian yang suka, kalian harus like, comment, dan subscribe ya. Bye guys. Bagi kalian yang suka aja. Kalau nggak suka, itu dia bisa nyerang. Oh, dia ada di situ monsternya, si kelihatan itu ya guys. Udah guys, mungkin cukup sampai sini aja videonya. Bagi kalian yang suka, like, comment, dan subscribe untuk aku buat rumah. Kalau enggak aku udah mati ini guys ya. Udah bye. Bye bye. Ini kita ketemu.